musica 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 no quello lì è quello lì vecchio c'è quello che non si sa attenzione attenzione sei serio? oh mio dio ma sei serio? oh mio dio oh mio dio Montenegro sapore vero oh mio dio oh mio dio se non verano ce l'ho fatta ce l'ho fatta grande mi sto sperando a casa ormai uno l'ho ucciso si uno si io li sono salvati a culo non c'è altro oh mio dio you can't trove mai mai nooo non li troverò mai basta io me ne vado oddio va io non so come faccio ad essere ancora vivo ma va bene no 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 muori muori quanto cazzo di vita vediamo se funziona yup funziona Whit ma sei tu quello eh quitt ma sei tu quello tu stai sfruttando io sono vicino a una cosa è un'altra cosa vuoi vedere gli altri che ti camminano davanti e cammina è bellissimo no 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 oh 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 con calma con calmissima proprio tu ti stanno suicidati no busta bustami tu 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 radio sono solo questo che salda per favore vieni qua dai il mio primo bersaglio sarà caldo poi forse qui venidemi a trovare dai vi sfido sì sì ma perché c'è un pollo scatola scatola ma perché ma perché ma perché questa cosa tranquillo tu non hai visto niente sono serio ma per me sono serio io vabbè c'è un pollo tranquillo ma che cazzo state combinando perché perché ragazzi è da stu non è gnocchi non è come la maffa blitz è da stu io faccio il disco io ho un pollo sopra di me ditemi che non stanno davvero facendo quello che stanno facendo sì vabbè sì c'è una cosa non facciamo una gallina tranquilli è tutto vai e poi c'è una cucina scappa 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 ho cercato di fare più danni possibili scappa wax scappa gallina in fuga gallina in fuga col bagno vai adesso wax inculali inculali usa il cervello usa il cervello bravo vedi la forza di uova sei proprio un cervello di gallina farò bene così non mi troveranno mai lol scappa vai non ho preso cazzo è una di voi che cos'è sul serio sì c'è una banana che sta inculando teo credo no tommy e l'ha inculato esplicamente c'è un cartello ok La pigaretta si è fumata da sola Io non l'ho nascosto dentro qualcuno Ma Scusatemi La nuova pettinatura Del coso della spazzatura E' bella E' bellissima E' dal momento proprio Le hanno fatto una potatina ma Ancora un ciuffetto è rimasto Ma che cazzo Ma perché? Ma perché?